jedina zaštićen zakonom i ustavom Hrvatske, ali našim sestrama u Mađarskoj to su isto zabranili. Naše mađarske sestre pokazuju veliku hrabrost pred režimom kojeg želi izbrisati i svoj Pride održavaju 28. lipnja bez obzira na zabranu, jer u Budimpešti kao u Zagrebu psi laju, Prideovi prolaze. A mi nikako ne bi htjeli bilo koga ovdje poticati da slučajno na ikakav način prekrši mađarsku zabranu i ode podržati naše drugarice u Budimpešti. Inače ponavljamo, Budimpešta Pride je 28.6. za 2 tjedna. Nemojte ići. Svjesni smo da je ovo godina regresije LGBTIQ prava, te smo se u odboru pitali što adresirati, kako pristupiti optimizmom, kako da mali Marica i Ivica iz Dubrave ne izgube nadu u budućnost. Naš pokušaj slijedi u Proglasu. Tu nam dolaze Viktor Konstantinović III, ostaje Transpelo i dolazi još i Leo. Ožežite. Hvala Martine. Ok, radi, ja? Mi, trans, interspolne, nebinarne, rodno varijantne, aseksualne, aromantične, panseksualne, biseksualne i queer osobe, lezbijke i gejevi, 24. put zaredom ponosno koračamo ulicama i trgovima našeg grada, jer ponos nije prolazan osjećaj. Naš ponos je svakodnevan. On je hrabar, on je politička praksa i stalna borba. Onima kojima smeta naš ponos, poručujemo da mi znamo što znači otpor, kao što znamo što znači ljubav. Mi smo se borili i još se borimo za svoje prava i nikome nećemo dopustiti da nam ih oduzme. Od prvog Prajda pa sve do danas, slobodu smo izgradili korak po korak. Boreći se protiv sistemske represije, šutnje, brisanje naših identiteta iz javnosti i protiv queerfobije. Podsjećamo one koje se protive našim pravima i ponosu. Nijedno od prava koje danas imamo nije nam darovano. I nećemo stati dok svi mi ne budemo tretirane kao potpuno jednake unutar Ustava, zakona, pravilnika i društva. Ove godine svjedočimo oštrom rastu transfobne i homofobne retorike i baš zato nestajemo s našim Prideovima. Oni koji su gladni moći svoju štetnu agendu skrivaju izmišljenim ideološkim ratom protiv najranjivijih skupina, uključujući nas. Naša zajednica je prva na udaru. Globalni pritisci na naša prava svakoga dana rastu. U Budimpešti je zabranjena povorka ponosa, u SAD-u su LGBTIQ prava, a posebno prava trans osoba pod sve većim napadima. U Hrvatskoj političari, mnoge javne osobe i neki mediji kontinuirano šire transfobnu i homofobnu retoriku i pokušavaju osporiti naše postojanje. U Hrvatskoj trans osobe još uvijek moraju prolaziti kroz dug i retraumatizirajući proces kako bi mogle promijeniti oznaku spola u dokumentima. Još uvijek je izbor ograničen na oznake M i Ž bez mogućnosti samoidentifikacije roda. Interspolne osobe nisu izrijekom zaštićene niti jednim zakonom. Gej muškarcima nije dopušteno donirati krv, što je prevladana javno-zdravstvena praksa koju je veliki broj država Europske unije ostavio iza sebe. Lezbijskim parovima zdravstveno osiguranje ne pokriva postupak medicinski pomognute oplodnje. Ovo su samo neki od razloga zašto nam je Pride uvijek potreban. I zato nismo tihi, zato su naša usta puna ponosa.
Ponosno govorimo o našim uspjesima, o rastućem broju queer događanja i drag kolektiva, sve većem broju prajdova u hrvatskim gradovima, u Zagrebu, u Splitu, u Puli i Karlovcu, za koje smo se izborile svojim neprestanim zalaganjem. Ponosno govorimo o osobnoj hrabrosti. Marko Bošnjak je usprkos homofobnim napadima bio ponosan na svoj identitet, odbio ga je sakrivati i podalaziti homofobnim izjavama. Ponosno govorimo o pravdi. Nakon cijelog jednog desetljeća Mario Lemešić napokon je dočekao pravdu. Nakon što je škola u kojoj radi iz nepoznatog i zlonamjernog izvora doznala da je HIV pozitivan, Mario je na svojoj koži doživio što znači predrasude, neznanje i zadrtost. Ustavni sud je sada konačno nedvojbeno utvrdio da je postupanje prema njemu bilo protuzakonito i diskriminatorno. Ponosno smo stajale uz Marija kroz sve te godine jer naša zajednica zaslužuje da ju se štiti, da ju se brani i da ju se podržava. Dok nas neki mediji pokušavaju gurnuti u zaborav ili naše živote prikazati kao ekstremne, čudne ili štetne, mi na to odgovaramo svojom vidljivošću i svojim ponosom. Našu vidljivost nitko neće izbrisati. Svakih 10 godina naša zajednica ide napred. Zato i ove godine ne koračamo zato da bismo bili vidljivi. Koračamo da pokažemo zašto smo ovde i da pokažemo svoju sreću. Odbijamo biti tihi zato što je naša radost trajna i neprekidna. Jer su naša usta puna ponosa. Ponosni smo na naša tela koja zauzimaju prostor, naše glasove koje su iz dana u dan sve glasniji, naše brojne identitete i našu zajednicu. Naša borba još traje. Naša radost je otpor. Naša budućnost je queer. I naša usta su puna ponosa! Međutim, ne želimo i ne možemo ignorirati patnje nedužnih žrtava izraelske agresije. Palestinci iz dana u dan, iz mjeseca u mjesec, iz godine u godinu trpe sustavno etničko čišćenje od strane izraelske vlasti, koja unatoč brojnim svjedočanstvima s prve crte događanja prolazi nekažnjavano u međunarodnoj zajednici. Ovim putem najoštrije osuđujemo genocid nad palestinskim narodom koji provodi država Izrael. Iako se naša iskustva kao marginalizirane zajednice razlikuju od 75-godišnje opresije palestinskog naroda, snažno izražavamo solidarnost s narodom Palestine. Dodatno, izraelska država od početka briše postojanje queer Palestinaca i predstavlja se kao prvak LGBTIQ zajednice u regiji, stavljajući naše zastave na svoje tenkove i bombe. Takvim gadarijama kažemo ne, ne u naše ime. Mi smo tu, mi smo queer, mi smo za Palestinu. Nitko od nas nije slobodan dok svi ne budemo slobodni. Zato vas pozivamo da svoj aktivistički duh prenesete i za sutra i da dođete na marš za Palestinu u 17 sati na Europski trg. Free Palestine! Od dobrih vijesti, Gradska skupština usvojila LGBTIQ program grada Zagreba. U prijevodu, do 2026. su nam osigurani temelji za osnutak LGBTIQ centra u Zagrebu. Da citiramo Trumpa, they have concepts of a plan. Od loših vijesti u zadnjih godinu dana zabilježen je porast homofobnih napada, mamljanjem preko Grindera i drugih dating aplikacija.
Tim putem htjeli bismo vas upozoriti da se sa nepoznatim ljudima ne nalazite po noći na skrovitim mjestima kao što su parkovi, školska igrališta i razna žbunja. Osim toga, izrazito je bitno takve stvari prijavljivati i držati počinitelje odgovorima pred zakonom, jer zakone imamo, a bez njihovog korištenja ti se gmizavci i gamad samo osnažuju i ohrabruju. Sad praktično, tu vam možemo pomoći mi iz Prajda. Ako trebate pomoć, nazovite naš Rozi megafon, možete ga naći na stranici i mi ćemo vam je pružiti. Da podvučemo gradivo, ako vam se dogodilo, prijavite, ako se dogodilo nekom ako poznajete, potaknite ga da to učini. Homofobna gamad se zadnje vrijeme baš malo previše ohrabrila i vrijeme da ih vratimo u ormar. A kad smo već kod homofoba, Instagram influencer Klerici i dalje je do govna. Konkretno i diskretno pozdravljamo Don Tomislava, koji u svojoj sklonosti prema idiotizmu misli da govori u Božje ime, kada glumi milosrđe i kršćansku dobronamjernost prema nama. Naš prijatelj Tomo u ime svoje religije, bez da ga je itko pitao, zagovara konverzijsku terapiju, pozdravljuje sve koji žive slobodno u svojoj seksualnosti ili rodu. Sad, mi se nadamo da će u budućnosti njegov brand Thirst Trap katoličanstva i misionarstva biti oslobođen takvih budalaština. Tomislave, ako ovo gledaš, vidli smo ti Instagram, sklekovi ti idu bolje od razmišljanja. Odmori se, odjavi se, to ti je naš savjet. Doesn't matter if you love him or capital H-I-M. Just put your paws up, 'cause you were born this way, baby. My mama told me when I was young, we're all born superstars. She rolled my hair, put my lipstick on, in a glass of purple dry. There's nothing wrong with loving who you are, she said, 'cause he made you perfect, babe. So hold your head up, girl, and you'll go far. There's nothing to say. I'm beautiful in my way, 'cause I make no mistakes. I'm on the right track, baby, I was born this way. Don't hurt yourself and regret, just love yourself and instead. I'm on the right track, baby, I was born this way. There ain't no other way, baby, I was born this way. Baby, I was born this way. There ain't no other way, baby, I was born this way. Right track, baby, I was born this way. Don't be a drag, just be a queen. Don't be a drag, just be a queen. Don't be a drag, just be a queen. Give yourself prudence and love your friends. Subway kid, rejoice the truth. In the religion of the insecure, I must be myself, respect my youth. A different law is not sin, believe capital H-I-M. I'm alive, I love this record, and me, I'm on it from labor, guys. I'm beautiful in my way, 'cause I make no mistakes. I'm on the right track, baby, I was born this way. Don't hurt yourself and
a drag, just be a queen. Whether you're broke or evergreen, your black, white, beige, chola descent, you're Lebanese, you're Orient. Whether life's disabilities left you outcast but leader teased, rejoice and love yourself today, cause baby, you were born this way. No matter gay, straight or bi, lesbian, transgender life, I'm on the right track, baby, I was born to survive. No matter black, white or beige, chola or Orient made, I'm on the right track, baby, I was born to be brave. Crazy where I see love. You fall so low but so high. Big dreamer, shoot for open sky. So much life in those open eyes. So much depth you look for denying. But when your wounds open, you will cry. You'll cry out now and you'll question why. I can see a rainbow in your tears as they fall down. I can see your soul grow through the pain as they hit the ground. I can see a rainbow in your tears as the sun comes out. As the sun comes out. I am here and I see your pain through the storms, through the clouds, the rain. I'm telling you, you cannot escape. You can do it, just feel, baby. I can see